Waduh. Enak banget nih tengah hari-hari minum es. Kalau ada bini gua nggak diomelin ini. Hari ini mendapat emang segini. Assalamualaikum. Salam. Wede. Util, Pandi, Oji. Iya. Es. Temennya gua itu serakah amat ini kan ada. Enak banget dia minum es. Jangan, jangan, jangan. Ini, itu berat. Itu nggak baik. Akhlak lu emang lu. Gak ada akhlak. Oh, Gigi. Iya, minum. Lu dari mana lu ngomong-ngomong ini? Dari rumah. Waduh, tumben-tumbenan. Enak banget. Iya, minta sih. Lu sombong amat lu. Nah, bukan begitu. Orang es tinggal segitu-segitunya pakai dimbat juga. Enak nih, Ji. Ada urusan apa lu kemari? Gua kemari mau ngambil baju. Baju? Lah waktu minggu kemarin, gua kan nginep di sini, ya kan? Iya. Ya baju gua yang kotak-kotak lengan panjang. Jangan ngaku aja, Til. Lah baju apaan sih lu kemarin cuma pakai kaos oblong doang? Lah kaos oblong lah kan lu pas gua mau mandi tuh pagi-pagi. Ah. Kan gua mandi nih. Gua gantung tuh baju di kastop lu, kan kastop lu jelek banget, ambruk, jatuh basah. Oh iya, yang baju lu yang itu tuh yang gara-gara sampai hancur tembok gua. Lah iya, emang kastop lu aja. Pakunya kendor, baju gua jatuh di bawah, kata bini lu taruh aja situ bang, ntar saya yang cuci. Gua pulang kayak kaos oblong jadinya. Oh yang pulang lu nemu gua tuh? Nah iya mbe, yang waktu gua pakai celana pendek tuh. Udah. Dulu gua cariin. Iya, jam kayak pura-pura lu, baju gua begitu yuk, yang mau diaku-akuin. Buang baju begitu aja. Masih. Ya, nggak ada. Udah, Bu. Udah biarin, ngomongin aja. Heh, ya. Itu dia masalahnya, Til. Masalahnya apaan? Baju lu yang waktu itu. Heeh. Udah jadi topo. Ya. Be. Gua ganti, Til. Ganti. Ganti gua. Iya lah, timbang baju begitu aja lu pakai minta ganti sama gua. Ya. Gak tahu sejarahnya tuh baju dia. Kasih tahu sejarahnya. Ji, itu sih baju bukan masalah jeleknya, Ji. Kagak ada harganya itu sih udah. Emang apa lu minta ganti? Tawan gak ada harganya. Bukan masalah nggak ada harganya, udah nggak ada nilai bisa ditukar nilai rupiahnya. Sejarahnya mahal. Tinggian, Til, ngomongan lo. Lah, itu punya gue cari sampai sini-sini. Ya kata aja lu nggak punya baju lagi. Lah bukan, ini kan gue mau buat acara, Ji. Oh. Festival. Festival jadul. Tuh. Acara festival jadul gimana sih lu? Acara festival jadul, Ji. Ini kan tanggal 2 sama 3 November mau dibikin acara festival jadul. Lama banget mau tanggal 23 November. Tanggal 2 sama 3. Tanggal 2 sama 3. Oh, tanggal 2 sama 3. Bentar lagi dong. Besok. Udah acara festival jadul. Iya. Di mana diadainnya? Sono di Bulog Rantai. Jam? Dari pagi. Jamnya sih dari pagi nih. Biasa dah kita kan namanya orang kita tuh pakai acara ngaji dulu, bukaan, baca-baca, tahlil. Acara jam 1. Nurutin banget gitu-gituan, Til. Mau ngapain sih? Ji, bukan masalah nurutin. Ini kan kita mau mengenang masa lalu. Dan di situ lu kalau mau lihat perabotan-perabotan dulu, makanan-makanan dulu ada ya, Mbak? Ada. Ada emang? Ada. Apaan contohnya? Lah, lu misalkan kalau lu kangen sama main-main enggrang. Apa? Ada. Jangkungan. Jangkungan. Enggrang, takadal, main bon, pohon ninjonya gua taruh di situ buat lu pegangan. Gila. Main bon. Lah, yang saking adanya tuh. Makanan jadul juga ada. Makanan jadul. Apaan aja? Kue dongkal, Pesor, landas duri. buras. Apa lagi, Mbak? Kue cincin. Oh, banyak. Serondeng, sengkulun. Wah, lu banyak deh, Ji, jangan pakai ngomong. Makanan kedemenan gua ada nggak di sana? Apaan? Kalau ada, gua mau datang. Ongol-ongol. Bukan, dodol goreng. Lah, ada yang buluk ijonya di atas papas kan? Iya. Ada. Yang kata dodol goreng. Bener loh. Jemblengan pakai kelapa sama gula Jawa juga ada. Kalau ada gua mau ikut nih. Lah ada ikut, makanya gua mau ambil baju sini, lu jangan pakai. Ya, lu sih, lu urusannya baju gua ini baju. Iya, timbang baju begitu lu hitung-hitungan sama gua sekarang. Ganti, ganti. Ganti gua bukan masalah hitung-hitungan, Ji. Lah gua kan pengen pakai emang baju gua menggah-menggah nyaman atuh. Minta ganti baju begitu aja lo. Baju yang paling keren itu doang. Oh. Yang lain mau robek semua. Iya, gua ganti. Di masa eranya itu yang paling cakep. Gua ganti cuman awas lu nginep lagi di rumah gua lu. Lah, iya emang gua adanya begitu. Kalau lu gua nggak boleh nginep di sini, lu tak kalau sakit siapa lu? Menelpon siapa? Biarin, biarin, tang nginep di rumah gua aja. Nah, gua nginep sama dia, lu mau gua mijitin dia. Lu gua nggak kerokin mau. Kalau sakit. Anceman jelek lu. Lu sih bini lu doang, Ji, cakep kagak bisa ngerokin mau ngapain ngurut. Ya elah, megang minyak bawang beli. Ya gua cocok banget. Jangan kejek-jekin bini gua dong. Bukan masalah jelek-jelek, emang adanya begitu. Baju gua sekarang ngukit-ngukit kemana-mana lu. Ya, gua baju gua kan di sini. Dulu tuh gua beli 25.000. Gua tahu. Sekarang kisaran cepet. Pego. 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 Nih, tuh. Duit dengan semua enggaknya. Kalau begini gua belanja dah nih. Jangan sampai kedengeran bini gua kalau ada pipa jadul. Iya kagak. Bukan apa-apaan, ngerengek kita minta ikut. Duit gua agak. Kagak bisa itu. Kita mau orang kita kasih tahu, mau siapa kayak kasih tahu lah. Jangan bini gua, Pandi. Tutup mulutnya. Ini kalau lu yang ngomong, kalau gua yang ngomong gimana? Lu dapat lah. Ini buat baju. Beda, Ji. Lah kalau dia ngomong dia bisa tutup mulut lah. Gua yang lihat. Ada lagi. Lah ada. Gua kan orang yang nggak boleh ngeliat. Nah, gini enak baru. Gua mau bilangin lah sama orang-orang kampung nih. Gua mau kasih tanggal 2, 3 November, pokoknya ada festival jadul. Kecuali bininya dia. Jangan bini gua. Enggak, bini lu enggak udah, ini udah dapat. Ntar dijual dari orang lain aja. Balik. Gua pulang udah, Assalamualaikum Ji ya. Salam. Habis duit gua. Assalamualaikum. Salam. Coba kerasnya.